Emini nje mandilibulise lonke ibandla likaThixo ngelihle igama likaYesu ngumfeli wethu, amen. Xolo lenkosi malibe nani. Inkosi yoxolo mayinisikelele. Simbulela uThixo ngethuba athe wasiboleka lona. Apha ekhaya mdala ugqomo. Njengoba ndime apha nje kwaPikoli, umzimba kamakazi at the age of 94 uyangcwatywa komkhulu phaa kulo mama, kodwa kusekweqatha umuntu owayefuna uhoya loo nto. Wathi uYesu mabayekwe ngolo hlobo, wena undilandele. Mhlawumbe lifikile ixesha loba ilizwi elalithethwe ngumbhalelikazi welibandla esithi ngelinye ixesha sizawusinda esonweni, hayi kuba besinamandla, kodwa ngoku besibekwa phambi kwakho ubuxakeke ngumsebenzi kaThixo. Engaging ourselves in being co-workers with Jesus kungabangela uba ngomso siyoba zindlalifa kubomi obungunaphakade. Apha phambi kwam ndinencwadi kaMateyu isahluko sama-20. Ndakufunda nani indima yama-29 ndiyoma nani kwindima yama-34. Matthew chapter 20, funda nani from verse 29 uyawuma kuverse 34. Matthew chapter 20 from verse 29 to verse 34. Ingamaqabi odwa ziphina iziqhamo akunazizinsungu ziphina iziqhamo Bakubona ukuba bayaphuma eYeriko, walandelwa yindimbane enkulu. Nanko kuhleli imfama zimbini ngasendleleni. Zathi zakuva ukuba kudlula uYesu, zadanduluka zisithi, Senzele inceba Nkosi, nyana kaDavide. Ke kaloku indimbane yazikhalimela ukuba zithi tu. Kwaba kukhona ke zidandulukayo zisithi, Senzele inceba Nkosi, nyana kaDavide. Wema uYesu wazibiza wathi, Ndinganenzela ntoni na? Zithi kuye, Nkosi, ukuba kuvulwe amehlo ethu. Wasikwa ke imfesane uYesu, wawachukumisa amehlo azo, zaba nokubona kwa oko ngamehlo azo, zamlandela. Nkosi, mayisikelele ukufunda kwelizwi layo kokude ibe ngunaphakade. Amen. Masicimele sithandaze. Banobelo nenceba unothando sekhaya ezulwini, sithi aba Nkosi singabantwana bakho, eli Nkosi lilizwi lakho. Thabatha Nkosi ilungelo lakho ekugqibeleni Nkosi, masikhululeke kule ndlu ebizwa ngegama lakho singabasindisiweyo. Ezinto siyazicela ngoYesu ngumfeli wethu. Amen. Noba kumnyama kuthethu nasemanzini nkathazo, andinanto ithusayo, Masibonisane imizuzwana kwelibali lemfama ezimbini. Ndawana esiyakubonisana ngazo yile ndawo ethi nako kuhleli imfama zimbini ngasendleleni. Siyawubonisana ngale ndawo ethi walandelwa yindimbane enkulu. Sawubonisana ngale ndawo ethi zathi zakuva sibonisane ngale ndawana ethi indimbane. Yazikhalimela ukuba zithi tu, kwaba kukhona ke zidandulukayo. Sabe sahlukana kule ndawo ethi Nyana kaDavide senzele inceba. Sawufika kuyo, sawuthandaza, sohlukana. Bali lona lifutshane, zimfama eziphele zibona phelele apha. Kubabhali bencwadi ekwathiwa zawuhlanganiswa kukhangelwa umongo wazo, nakuba ikhona imigcana abamana ngathi bayohluka kuyo, kodwa umongo ufunyenwe. Zabizwa ezincwadi oba zincwadi ze-Synoptic Gospel, ngoba umongo wazo uxhinele ndaweninye. Kodwa uMateyu lo yena yedwa, ababhali bathi eyakhe injongo yayifuna ukohluka kancinane kwabanye ababhali, ngoba yena ngeli xesha abanye ababhali befuna ufunqula indaba ezilungileyo baye nazo ngaphandle kwabentlanga, akavumanga uMateyu oba udaba luphume ngaphandle. Wayesawubona umonakalo kubantu bendlu, wathanda uMateyu oba ngexesha abanye bebhalela intlanga ungakhona umonakalo, ngoba wayewathembile amandla egospile oba anako ukuzifunqula intlanga sizongena ngaphakathi. Kodwa uMateyu wacinga ubutshobo intlanga ezingafikela kubo xa zinojoyina abantu abaphathiswa imfihlelo zikaThixo, kanti zona asibenzanga nto. Ubonwa nomfo obubhalela amaJuda, ngoba yena yedwa xa ivula kwisahluko sokuqala eze nomnombo ezama ukuthi bakukho abantu abamele okokuba ngabokuqala ukungena elusindisweni kuthatha amaJuda, ngoba uYesu ngokokuzalwa uzelelwa pha kuthi. Kungekho nto intle esiyenzileyo njengamaJuda, kodwa ngenxa yothando lwakhe olungenambaliso wasichonga njengamaJuda. Kodwa ngifuna sikhawuleze size kwesahluko. IBhayibhile ithi uYesu uphume eYeriko. Bathi ababhikoti besibhalo uhambo lwakhe lwaluzawuphelela eJerusalem, yena uphuma phi? eYeriko. Njengoba uYesu ephuma, bathi ababhali noMateyu lo apha emva kwakhe ulandelwa yindimbane enkulu. So masiqale kule ndawo ethi Asimboni Yesu yedwa, kodwa siyababona nabalandeli bakabani, bakaYesu. Funa sihambe nabo, siyababona abalandeli bakaYesu. IBhayibhile yam emveni koba isitshilele ngabo ithi nazi imfama zimbini zihleli endleleni yaseYeriko. Sibone ezimfama, funa sihambe kunye. IBhayibhile yam ayisiniki amagama lamadoda amabini, kodwa iyasinika ingxaki yawo, ngoba amagama abo ohlukene, akukho nto ibadibanisayo ngokwamagama, akukho nto ibadibanisayo ngokokuzalwa, akukho nto ibadibanisayo ngepokotho, kodwa isiphene salamadoda amabini nobaphuma kwiinkalo ezahlukeneyo. But when they came to realize over we share the same floor, that caused them to tolerate one another. Masiqale kule ndawo. Into ebangela uba singakwazi ukuhlalelana, it is because you have just identified my flaws and not yours. Masiqale kuloo ndawo. Into ebangela okokuba ube nabantu ongakwazi ukukhonza nabo, it is because you can pinpoint their flaws but not your own flaws. But come the day when you have identified your own flaws, you will understand siyafana and we deserve to be here. Bengibanga siqale ngaloo ndawo. Yoba iBhayibhile yam ithi ngamadoda omangaphi? Omabini ayezintoni? Ayezimfama. Hence they are found seated together. So if I had time, bendiya kuthi inkonzo binoba nalo uyondelelwano only when we all realize obasonile sonke, sasilela elusukweni lukabani, lukaThixo. In fact, bhaleli kaZweli Bandla Mhlongo uthi the more we look to ourselves, the better we see it ourselves than the others. And uthi but when we cease to look at ourselves and look at Christ, the filthier we become. Into ebangela uba ube ngcono kunabanye abantu, it is because ujonge endaweni wrong. Susa amehlo akho kwaba bantu okhonza nabo, for you will always see yourself better than the others. Kodwa xa unowasusa ujonge kuyo ibhanki nomgqibelelisi, the filthier you will become. Then sive ngawe. In fact, bekusuppose sihluthana ngomboko. uAntoni esithi ndingumona omkhulu, athi ugqoma uyabhatyaza, ndim umona omkhulu. Bekumele idabi lethu elilapho lelokuba ndim umona otheni, ndim umona omkhulu. But isizathu soba siba siqabani ngaloo nto, sijonga omnye nomnye, and the more we look at each other, the better we see ourselves. Masihambe nalo eli bali. Ithi ke iBhayibhile yam zazihleli endleleni yaphi, yaseYeriko. Masoyikhangela Jack le ndlela bahleli kuyo. iBhayibhile itheni xa ibithetha ngayo indlela yaphi, yaseYeriko? Uthi uYesu izolo Umuntu othile, fokaMbebe, wayehamba endleleni yaphi? YaseYeriko. Waze wathe kuloo ndlela wagaxeleka phi? Ezihangeni. So according to Jesus' parable, the Jericho road yayingenabantu ababheke eJerusalem bodwa, kodwa nabantu abangayiyo eJerusalem bebesiza on the Jericho road. Ngamanye amazwi, ngokukaYesu iparable, though this man was on his way to another town, but there were others on the same road with different motives from him. Balapha eJericho road, but bona banamhla wawubheka kwenye indawo. Into abayizeleyo on the Jericho road is to find joy in destroying the others. Indlela seJericho ayinabantu babheke esulwini bodwa, kodwa nabantu who find joy in destroying other souls are found on the Jericho road. Imasikavani Jack, ndizothi iJericho road inabo abantu abayigqithayo, kodwa inabo abantu abangayi indawo, ngoba bona labizulu it is in destroying other peoples who are on the Jericho road. Bakhona abantu abalapho who find joy on other people's flaws. Khona abantu abalapho ithi inkonzo sibe mnandi kubo, somebody else must be destroyed. Yima undiva. At times, Antoni, you will find joy and peace in staying on the Jericho road when you understand le nto ndikuxelela yona. Ungabe wena uyegqitha, but bakhona abantu abalapha abagqithi. Sikavana. Sabuya ngale ndawo. But another one, ebethe xa ebecula, undoze sayikhuthalela into yokucula noba ungenwa yinto. Yakhona ingoma ethi on the Jericho road there is room for just two. Sizawubuya ngaloo ndawo. But ubukhona umgcebe endikhe ndawuva niwuthetha, nithi rocky road, rocky road is the Jericho road. Iboniwe indlela seJericho oba ayinazihange zodwa, kodwa umuntu okhe wachankcatha kuyo iqinisekile when he gets to the other side kuzawufuneka siphulule. Akudlulwa Jericho road ungafumenanga amanxeba. Sometimes we need to understand in the church of God we will sometimes be wounded, but it is still worthy to use the Jericho road. Imasikavani ndithi though it was a rocky road, kodwa ababhala abayikrobileyo bathe it was the only way from Jericho to Jerusalem. So ngakuba ingamaxethuka, but whoever who so wished to get to Jerusalem had to use this road. And if at times there may be disadvantages in the church of God, kodwa ndithi kuwe, greater is your longing to get to Jerusalem than the disadvantages of the Jericho road. Ndithi umntu azawusurvive on the Jericho road ngumntu azawuthi I decide, despite and in spite of how rocky it is, to remain on the Jericho road. You must have vanity. Ndithi yona inemixethuka, kodwa iBhayibhile yam ithi nazi imfama zizelelwe Jericho road, ziyawazi lo mzekeliso kaYesu, ziyabazi abantu abonzakele on the Jericho road, but ngapha kwaloo nto they are found on the Jericho road. Not only are they found, but the Bible records babetheni, masiyishumayele loo ndawo, babetheni, not only are they on the Jericho road, but batheni, asikavani. Ndithi it doesn't count leyo you are still on the Jericho road, but according to the account it counts oba are you seated or standing ready to leave Jericho road. Bakhona abantu abalapho as I am preaching bahlele Jericho, but the problem, they are in Jericho road, but they are not seated. Into ebangela uba uthi wawuhletshwa uyohlala endlini yakho uyishiye inkonzo, it is because you were on the Jericho road but not seated. Awundiva? Ngokwale sermon ndizawuthi kuwe, don't just be on the Jericho road but be seated. Asikavane? Xa uhleli phantsi, you are giving an indication nakwezi zange oba I am going nowhere, I am not about to leave Jericho road. Zowushumayeza umntu othi le nkonzo indonzakalisile, but I choose to be seated. Take a ministering position to be seated. You are actually preaching to your enemies. Oba ningenze niyenzayo, I am going nowhere. Sometimes your way of frustrating your enemies is to be seated. Asikafani? More than revenge, what will frustrate your enemies? After everything that has been done to you, I choose to be seated. At times, that's all you need. Danucinga oba ndingabuyisa njani elutshabeni lwam, ndizothi luyeke, but choose to be seated. Uthanda indawo. You rather live. Umna ndindawo. Yeah. In fact, can I share something with you? According to John 5, there's a guy that was there for 38 years. And if you were to go to that guy, bezawuthi ndinyamezela ngoba ndihleli nemfama apha. Into ezithi xa zicinga uyawubetha amanzi zivele ziphakame kuthwasu zihambe, kuthi kuba singaboni zinyathele phezu kwam, ndinyamezele kule 38 years. Awundiva? Yes, sir. Ndithi le ndoda ina 38 years, xa unoya kuyo Jack, yayizawuthi ndinyamezele kule 38 years ngoba ndihleli nezithulu, into othi kuzo undinyathele ingaceli uxolo. Ndihleli nazophi for 38 years. Ndanobohamba nam. But uyazi uba yintoni eyimhlelisile? Uyabuhleliswa yintoni? Though he thought he was tolerating the others, but on the other hand, he was being tolerated himself. Ndiyazela phi loo nto? Ithi iBhayibhile yam, he could not move. Ebengakwazi ubhekela. So he would always be on somebody's way, yena himself. Now you tolerate him. Awundiva? Awundiva? Ndithi, Bayeni, yiyeke le nto yakho yothi kusekuthetha mna ndedwa kwesi sifundo, uba ndinawukhomenta, ucinga uba wena usitolerate, yima sikuhlebele, nathi sinyamezela umntu othetha okokoko. Yima rhatya, undiva? Yima undiva? Le yoba soloko inguwo zane-solutions, ucinga usinyamezela, nathi sinyamezela uphulaphula indoda enye, yiyo yodwa funeka ithethile. And allow me to say, we have tolerated each other. Yima ndifuna uleqa ngoku. Ndifuna ukhawulezela uyohlala phantsi. But I've got more issues. Nalaa ndibhane ithi iBhayibhile ilandela abanye. Yes. You count the miles they have walked with Jesus. Usuka apho baphuma khona, uzatsho kule ndawo echophe ezimfama. Ngokwe miles, ane? Ngokwe experience of having followed Jesus, you would expect ngayo they have now adopted Jesus' attitude. Bekumele ngokobude bendlela belandele emva koYesu, Bekumele uba by now when they get to the blind man, they have the same attitude as the one they are following. But according to that chapter, indlela abayihambe noYesu proved to be in vain in their own souls. Awundiva, awundiva. Ndithi gqomo kulo wam, sazi utatakho wazala wena kule nkonzo, wakukhulisela BCB Sunbeam, wakunyusela ko-Explore, uyotshona ko-Friend, eyakukhuphela kwelaa cala lo-companion, uyaqhuba. Namhlanje une-master guide, kodwa ndithi kuwe ubolohambo noYesu olwalugqithe kwaphiko lethemba alukayenzi attitude yakho ifane noYesu. NgokumaFilipi 2 verse 5, yibani nale ngcinga wayenayo kuyo uKrestu. Uba yikho, you have wasted your energy. Awundiva, awundiva. Can I share something? Bayeni, ngoku andisathanda ushumayela ngoku. Ndithanda ukufundisa izinto ezithile. Apha entshumayelweni ndiyohlala phantsi. Ubusazi okokuba you will not be saved because you are different from the others. Buyazwa? Leyo ba wohlukile apha kuthi ayizubangela ubusindiswa. Ndiyithatha le nto ndiyithethayo. The rich young ruler was different from the others. Ezinto uzibalayo Yesu mna ndazenza kwasebuncinane. So when others failed, mna I did not fail. Ande? Mosweni udla ngokuthi lo mfo wayexoka, but ndithi mna ndiyahluka kuwe. Uba wayethetha nomdala webandla, bendiza kuvumela xa usithi wayexoka, but wayethetha noYesu onawo onke amacwecwe obomi bakhe. His response to him confirms obinyanisile. Uthi ngoku ke uswele ntoni? So uthi I approve. Uthi ndiyathini? Ndiya-approve. But was he saved? And yet he was different from others. But uyabe uzawusindiselwa ntoni? Not ukwahluka kwabanye abantu, but uzawusindiselwa ufana noYesu. Sikavani. Ane? Ithi iBhayibhile, though Christ was different from sinners, but every time ejonga umoni, izawuthi iBhayibhile embona ke lowo wasikwa yintoni? Yima ukandiva, ungekafikeleli kwilevel yoba uthi ngokungafani nathi kwizono esityumbantyumbeka kuzo, kodwa xa usijonga usikwe imfesane, ndithi kuwe gain down. Obona bungqina bobu yintango usindiso. Ayikho kwezinto ungazenziyo zisenzayo, kodwa kusekuthini ngokungazenzi xa ubona thina sisatyumbantyumbeka usikwe. Ima ndifuna uhlala phantsi antoni? Nantsi indimbane ihamba noYesu. Nababoni bayakhala, Nkosi nyana kaDavide senzeni inceba. I'm seeing something here. I'm seeing something. They are followers. They are not Christ. They are followers. But xa kulila imfama, they play God. Awuyiva mos le? iBhayibhile ithi mntakagqoma, imfama ziadressa uYesu nyana kaDavide senzele inceba. Athe ngekaphenduli lo oyimvuzevuze ngenceba, i-crowd that ngoku phambi kwabanye abantu igqitha ngapha kukaYesu. Imawuyiva? Throughout the journey they failed ugqitha kuYesu. They were just followers behind. But when it came to a point, bagqitha pha kuYesu. Because kuthiwa Yesu nyana kaDavide kwaphendula abantu playing him. Imake, I want to preach to the moralists for 2 minutes. Bantu bantoni? Be-morals. Want to preach to them for 2 minutes. UYesu wenza umzekeliso ngomfo owayenentsimi. Tata uqala apha. Umfo wayenantoni? Le ndifuna ilungise nani izingwevu zam phambi niyolala. Because I know for a very long time benicinga nenza okuhle. Bandifuna nihambe nam kule ndawo phambi niyolala. UYesu wenza umzekeliso ngomfo wayenentsimi, waze entsimini yakhe wahlwayela ingqolowa entsimini kabani? Entsimini yakhe. Emva koko wahamba. Ithi iBhayibhile kuthe xa kuntshula ingqolowa, ane kwantshula nantoni? Nomdiza. Ze kwakho i-group of moralists ethi xa ibona intsimi enomdiza nengqolowa ayakwazi unyamezela ukubona umdiza entsimini, yathi simele uba singene ngaphakathi siyowuklina intsimi engeyo yethu. Hamba nam. Yiba hamba nam. Hamba ufunda le parable wawufika kowenu. Abantu abathi awumele ubakho umdiza kule ntsimi, asikwazi unyamezela xa kukho umdiza kule ntsimi. Pastor wafika umnikazi ntsimi. And according to the Bible, yes, sir. Mna, I thought he would have issues with the presence of the tares in his field. But xa evula umlomo, he seemed to have more issues, not with the tares, but with those who wanted to clean up his field. Ayasikavani. Ndithi ibandla likaThixo, ibandla likaThixo alizungabi nawo umdiza, relaxa, alizoklinwa nguwe. In fact, can I tell you something? Imathathu uxala. Funa sincedisane ngwevya. Uyayazi uba yintoni le ebangela uba mdala ugqoma upenike ufuna uklina? Uyazi uba yintoni libangela ufuna uklina? It is not because of the test, but it's all because of your expectations. You expect that which was never promised about God's field. Wena ufuna intsimi enengqolowa yodwa, kodwa ngokweBhayibhile xa kwakuprofetwa kuthe eyakhe, dla wena khonzi, eyakhe ane eyakhe davani intsimi ane ngokwesibhalo le yakhe intsimi ayizuthi benangqolowa yodwa ngokweBhayibhile. Eyakhe intsimi izawuba nomdiza nantoni nengqolo. Nantsi into eprofethiweyo, yawugqiba iBhayibhile yaprofetha oba kukho mdiza uzawusuka ade laa mnikazi intsimi ibe nguye ophinda thini, ophinda vele. Ndanoba sihamba kunye, ndanoba sihamba kunye. Ane? So allow me to say, ubufuna ibandla elinengqolowa yodwa, go look somewhere else. The church that was prophesied lizaba nomdiza kunye nengqolowa, adumnikazi avele, uzawuklina uncame, akukho mdiza uzawusuka apha de kufika umnikazi. Awugqiba adresse aba bebenamasikizi, athi problem yam ayingomdiza, problem yam you don't have it in yourselves. Awundiva? Before ufuna uklina ibandla likaThixo, bamba le ndawo. You don't have it in yourselves ukwazi ukwahlula phakathi komdiza nengqolowa. Kukho abantu ozawuthi xa ubajonga wena kuwe babe ngumdiza, kanti kuma aba bantu bayingqolowa. Kodwa nizawubuya niwubona umahluko phakathi komntu omkhonzayo uThixo nongamkhonziyo. Le nto ayizucaca ngoku, kodwa xa kukhala ixilongo. Udade umbhalelikazi weli bandla, zintathu kakade Jack into ezizakothusa xa ufika pha ebukumkanini. Ngaba abantu obufuna ubancothula kuba wena ubusithi bangumdisa, usuke ufike bekhona phaya. Kukho abantu wena obufuna ubagcina kuba usithi bayingqolowa, uthi wawubuza baphi, kuthiwa ngamaqhinga lawo abo bantu othetha ngabo, kuthiwa yokugqibela wothuke wena. Imake sawuthandaza, imake sawuthandaza, imake sawuthandaza. Do you know what happened? Ithe indimbane yawubakhalimela, expecting to train them ngokubakhalimela, expecting to discourage them ngokubakhalimela, expecting to weaken them. Kodwa ithi iBhayibhile, for some reason they used the very words that were meant to discourage them. Ithi iBhayibhile ngawo kwakukhona zidandulukayo. A matured Christian has a way of diverting words and actions that were meant to destroy him. Enze ngawo kubekho amandla. Ithi iBhayibhile kwakukhona zidanduluka. In the last days we need Christians. The more they are infected, iske ithi iBhayibhile kwakukhona zidandulukayo zisithi, Nkosi nyana kaDavide, senzele inceba. Yima ke masibambe le ndawo nganeno kokuba siqhawukane. Mos xa kusithiwa aba bantu babezintswama, ane, it meant okokuba babengena eyesight, ane, that which others had, these two did not have, ane. Ndifuna siqhawukane, ane, babengenayo into abanye abantu abatheni abanayo, ane. And as you are seated down there, when you pray to God, you address things that you do not have, ane. But according to this chapter, ithi iBhayibhile, though babezimfama, kodwa zithe zawuthini, ane. So nakuba sixelelwa fokaqhomfo oba asinamehlo awuthini awubona, kodwa xa kuthiwa zithe zakuva, siyayazi uba iindlebe zabo ziyathini, ziyasebenza. So according to this chapter, we see matured men who did not waste time concentrating on that which they did not have. For joy comes in life when you focus more on that which you have than that you do not have. Count your blessings and name them one by one. Maturity kubomi bobuKristu is to be able to focus on that which you have than that which you don't possess. Tena basihamba kunye. Masiyeke manje ndaba. Then zithi Nkosi nyana kaDavide senzele inceba. Ane? Abantu abaninzi bathi he was called the son of David, ane? Because uphuma kumnombo kabani kaDavid. Bandifuna uzuhambe nami, ane? In chapter 22, sifunde mos chapter 20, ane? In chapter 22 from verse 1 to 43, ane? uYesu ubiza abaFarisi, seyidlulele incident, ane? Abiza abaFarisi. in chapter 22 41 to verse 43, athi, by the way, kutheni nisithi ndingunyana kaDavide? Ane? Athi bengekaphendula abaFarasi, athi kuba kwalo Davide enithi nina ndingunyana wakhe, uthe xa evula umlomo ngam wathi mna ndiyinkosi yakhe. So ndifuna ukwazi uba nina nitsho ngani oba ndingunyana kaDavide. Hamba nam ke ngoku kwaJuda, ana kwaJuda bekusithi davane emveni kweminyaka uba kukhe kwakho umntu othi ngokokuphila nokwenza kwakhe abakhumbuze ngenyange elalikhe lakho, bathi ngunyana kabani okanye ngubani gaqa lo. Sikunye. So according to the Jews, when Jesus is called the son of David, then it means ikhona le nto kuYesu that reminded them of David. Maseyikhangela, according to the Jews, no one manifested demonstrating mercy than David. Phakathi kwamaJuda, David was the champion of mercy. Ubonwe phi athe leqwa ubomi bakhe bonke ngumfo ogama linguSawule, ubomi bakhe bonke. But in chapter 9, that David engenasizathu wabona enqonqoza endlini kaSawule, kusekho mpundena endlini kaSawule, ndiyenzela inceba ngenxa kaJonathan. Akhuza amaJuda, zange siyibone indoda enje. And to them, David was the champion of mercy. But later in the years, here comes Jesus, demonstrating mercy before them on daily basis. But this must be the son of David. Umele lo mfo ngunyana kaDavid, kuba ukwenza kwakhe kubantu abangamfuniyo usikhumbuza uDavid owakhetha ubuyisa ngenceba kubantu abangamfuniyo. This must be the son of David. But when Christ questioned that, esithi nitsho ngani, he was actually indicating oba andivumelani nento yoba nithi mina ndingunyana kabani kaDavid. Then when you go to the book of Revelation chapter 22 uzathu verse 16, xa yena esichaza, I am the root, ndingcambu kabani. Abantu besayensi bazawuyazi the root comes before the stem. It is actually the root that gives birth to the stem. Wayesithi, I am the root of David. As the root remains underground, what when the stem comes up, it gives evidence of the existence of the root. And if wayesithi, you missed the point. When you saw David the stem, he should have told you that there is a root down there. I am that root that gave birth to David. You must have hlala phansi. Wayesithi, though David appeared before me, but I am that root that chose to remain underground and give birth to David. Sometimes we take too much glory ngokushumayela kwethu when there is a root that is down there. Sometimes into ebangela uba ufuna ucengwa ngoba akukho mntu uculisa njengawe, it is because you fail to realize oba you are just a stem. Qha sibona wena, but your existence gives proof of the existence of the root. Sometimes unze uzeqhosha nje awucela uzawushumayela, he forgets oba He is just a stem that has been given birth to by the root. At times we fail to realize, had it not been for the root, we would not have appeared. Makadume uKristu Xa sizawuthandaza, yintoni inceba? Yintoni le nto bayicelayo? Sawugqiba sithandaze. Uthi omnye umbhali, mercy is the closing of the previous chapter and an opening of a new one. Inceba kukuvalwa kwesahluko sobomi bakho. Othi wawusijonga ufike ubhala amarhoqololo. But mercy inamandla osivale eso sahluko. Inganeli inceba ukukuvalela eso sahluko. Ibuye inceba ikunike isahluko esitsha. Ukuba ubani ukuKristu, lowo muntu uba sisidalwa esitsha. Khona umuntu lapha xa sizawuthandaza othi, as I am seated on the Jericho road, I need the mercy of God. I need Christ. When the church is failing to close my previous chapter, for they find joy in my mistakes. Khona umuntu lapha othi, when my family is failing to close my previous chapter, for they find joy in my mistakes. Ukhona umuntu lapha othi, when I myself, not just the church, not just my family, kwamna, I cannot close my chapter. I don't have the strength in me. Kukhinde manje ukuthi mandibheke ndisibone sahluko. But there is mercy offered by Jesus Christ. Othi wena khala, yithi Nkosi nyana kaDavide, ndenzele lo nceba. uYesu asivale eso sahluko. Anganeli ukusivala, akunike isahluko esitsha ozawubhala kuso ubomi bakho butsha. Oyawuthi ngabo ngenye imini xa kusithiwa ngobani naba bathe wamba ezimhlophe ngenxa yesahluko esitsha, uthi I have been saved by the grace of God. For there comes a day, bantwana bakaThixo, bathi ababhali, on that glorious day, there is a song all the angels cannot sing, a song that says amazing grace. Ngoba silwazi ubabalo lukaThixo, loo ngoma izawuculwa sithi, if you want God to close your previous chapter, uzawuza ngaphambili, sizawuthandaza. Thixo akunika isahluko esitsha ozawubhala kuso ubomi bakho ngokutsha. Ngoba sithandaze. If you feel the need for the mercy of God, Don't just stand there. Come up front, sawuthandaza. Khona amandla ekuthetheni noThixo. Bantwana bakaThixo, uba kuloo ndawo kuyo, you want to come up and stand on this pulpit to feel the fullness of the glory of God. Zoma kule ndawo sizawuthandaza. Bantwana bakaThixo, this pulpit was meant uba kukho umongi. Yeke le perception esinayo yepulpit. It is for sinners to stand here. Zemvuthixo. Ubuva njalo khona into ekusindayo. Zoma kule ndawo endime kuyo, and we are going to plead with God ngemeko yobomi bakho. Come up front andiyiphazami. You are no worse a sinner than anyone else. Yes, sir. Come up here. Yes, sir. We are going to plead with God. Yes, sir. Come up here, sizawuthandaza. If you feel the need, ngoba likhona ilitye elisenhliziyweni yakho. Ubukhona umuntu olapha before I pray, othi I can only keep a smile before people, but something is destroying me ngaphakathi. Come up here, sizawuthandaza. Khona umuntu olapha. Khona umuntu olapha othi, when I enter in the house of God, no one understands how much efforts uba ndizongena enkonzweni kaThixo amandla wakho. Isanga phambili sawuthandaza. We are going to plead with God. It is high time we must cease to fake lives in the church of God. Indawo yokulilela le, indawo yabantu aboyiswe ngamandla, indawo yabantu abangenasolishini inkonzo kaThixo. Yiza, we are going to plead with God. Jack andiva, ndiphakathi kwabantu who need this prayer. At times you put up a smile and preach to others when you are being destroyed from within. Nantsi indawo sizawuthandaza. We can't be faking it anymore. Sangaphambili sawuthandaza. If you need this prayer, we're going to plead with God. Number 111. Khona nomoni awakhe wamala. Kuthiwa akakho nomoni. Akazuqala ngawe. Yiza sawuthandaza. Things cannot go on this way any longer. Before I pray, Nagagomo, we need to create a church where we can be able to reveal ourselves without being ashamed. We need to create an environment where I can be able to say, Ziyandongamela. But we cannot. We cannot. Ngoba iJericho Road nazo nezange. But can't we create a church where I can long xa iveki ihamba ndafuya bakuthi kum masiye endlini kaYehova, where we can join hands together, sithi by ourselves we cannot make it, kodwa size kuye. Ebethi indlebe yakhe inzima bingefi. Nesandla sakhe sesifutshane basingasindisi. Cimela nami sithandaze. Bawunobele unencebo nothando osekhaya ezulwini. Isewe Nkosi yethu enguYesu Kristu. Soyisakele. Sonakele ngaphakathi. We have even lost strength to explain ourselves. For the more we do, the more people get confused. Izinto ezenzeke ebandleni likaThixo senza Nkosi enothando ngamanye amaxesha sifuna uhlala emakhaya. Kodwa sibulela Nkosi obangela izwi lakho kunye nezange ezikule Jericho Road, kodwa elibali lithi nawe ubone ungena uhamba kuyo. Masesihlalela wena nyaniso Nkosi, sonzakalisene lendlela seJericho, kodwa ngenxa yoba Nkosi uzawucanda kuyo, so sinika amandla okuhlala. Xolela Nkosi ubugwenxa bethu phambi koba Nkosi ndiwuyeke lo mthandazo. Bakhona abantu abalapha who have failed to say words that are necessary to make things right to their partners, to their brethren, to their sisters. And at times, if their hearts were to be opened, they are telling a different story, but amazwi awakwazi ukuphuma. Sicela umoya wakho ingcwele. Ngalandlela Nkosi awathi uYakobi exakiwe esiba Nkosi uEsau wonwabile kwindawo kuyo uYakobi, wabaleka Nkosi umoya wakho umthethelela uYakobi kuEsau. Khona abazalwane bethu Nkosi asikhonzi kamnandi kunye nabo, ngoba sixakiwe basawuthetha sithini na. Sicela umoya wakho ingcwele usibalekele phambili, ukuze Nkosi ngalelo kokuba siphume kula gate sizibone Nkosi sisangana noba kuphuma ngalizwi. Thixo othandekayo, nazi inhliziyo zethu, sibambe Nkosi ngesandla sakho esifudumeleyo. Nyanga Nkosi imiphefumulo yethu kuze kugqibeleni lizukiseke igama lakho. Sindulule Nkosi singabaxolelweyo, alwabufefe thando nobudlelane bomoya ingcwele bungahlala kuthi sonke ngokuthi bengunaphakade. Amen.